Cette vidéo est basée sur Photoncumin, le manuel de réparation du moteur ISG. Toutes les valeurs et spécifications techniques sont uniquement destinées à la formation. Disponible sur Quix, dans le manuel de réparation en ligne, pour les informations les plus récentes. Cette vidéo est un support pour la révision du moteur ISG. Principalement destiné pour la formation en réparation de moteurs. Grâce à cette vidéo, vous apprendrez rapidement et précisément les moteurs Photoncumin. Réparation des moteurs série ISG, procédés d'assemblage et exigences techniques. Pour améliorer vos compétences de... Ce tutoriel est destiné aux mécaniciens moteurs avec 3 ans ou plus d'expérience. En réparation mécanique, les apprentis doivent suivre la formation sous la supervision d'un technicien expert. Dans la pratique de réparation réelle, veuillez suivre les exigences techniques et normes, et utiliser les outils requis pour fournir des services de réparation conformes aux normes et standards. Outils nécessaires pour fixer et démonter le bloc cylindre. Chevalet de retournement, règle. Jauge d'épaisseur 0,02 à 1 mm, clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Fixer le bloc cylindre sur le chevalet de retournement. Nettoyer toutes les surfaces d'étanchéité et de montage du bloc. Essuyer proprement avec un chiffon non tissé. Inspecter le bloc. S'assurer que le bloc n'est pas endommagé. Nettoyer les galeries d'huile et de liquide de refroidissement. Et sécher avec de l'air comprimé. Vérifier la planéité du bloc avec jauge et règle. La planéité de la face supérieure doit être dans les 0,15 mm. Et la variation dans un diamètre de 50 mm. Ne doit pas dépasser 0,025 mm. Installer 2 goupilles de positionnement annulaire sur la face avant du bloc. Installer le capteur de température d'huile côté admission. Couple de serrage du capteur, 20 Nm. Outils nécessaires pour presser les chemises d'acier. Outils de démontage de chemise, support de comparateur, alésomètre. Ensemble micromètre. Avant l'installation, vérifiez les surfaces de peau. Vérifiez l'absence de bavures, fissures ou saletés sur les surfaces. Installez 2 joints toriques dans leurs rainures respectives. Un en haut, un en bas. Les joints toriques ne doivent pas être tordus. Sur les joints de chemise et les rainures d'installation, appliquez de l'huile moteur propre. Lubrifiez la surface du logement de chemise dans le bloc. Utilisez l'outil spécial pour presser la chemise de scie. Mesurez la saillie de la chemise avec un comparateur. Mesurez la saillie en 4 points espacés de 90 degrés. Dans la plage 0,06 à 0,12 mm. Mesurez l'ovalisation de la chemise avec un micromètre d'alésage. Mesurez l'ovalisation au point C, D, E, F et G. Pour chaque point de mesure, mesurez dans les directions AA et BB. L'ovalisation de la chemise ne doit pas dépasser 0,03 mm. Outils nécessaires pour installer les gicleurs de refroidissement de piston. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Nettoyer et inspecter les gicleurs de refroidissement de piston. S'assurer qu'ils ne sont pas bouchés, déformés ou souillés. Installer le gicleur. S'assurer que la goupille de positionnement est correctement en place et serrer le boulon.
Couple de serrage, 28 Nm, plus ou moins 4-5 Nm. Attention, vérifiez pour prévenir l'omission des gilets de refroidissement. Essuyez avec un chiffon non le siège, le dos et la face des coussinets de vilebrequin. S'assurer de l'absence de rayures et de bavures. Assembler selon les repères. S'assurer que les coussinets et sièges sont alignés aux deux extrémités. Le tenon de positionnement du cou doit s'engager dans la rainure de positionnement du. Les trous d'huile du coussinet supérieur doivent s'aligner avec ceux du siège. Appliquez de l'huile propre sur la face du. Attention, ne jamais huiler le dos du coussinet. Outils nécessaires pour installer l'ensemble vilebrequin. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Clé dynamométrique 200 à 1000 Nm. Nettoyez toutes les galeries d'huile du vilebrequin. Séchez avec de l'air comprimé. Essuyez les surfaces de montage du vilebrequin avec un chiffon. Inspectez l'aspect extérieur du. Aucune égratignure, rayure, soufflure ou corrosion. Levez le vilebrequin. Installez le vilebrequin dans le bloc cylindre. Lubrifiez tous les tourillons du vilebrequin avec de l'huile propre. Essuyez avec un chiffon non tissé les surfaces des paliers de butée. Lubrifiez les paliers de butée avec de l'huile propre. Installez le premier palier de butée sur un côté du sixième palier principal. Poussez le vilebrequin vers l'arrière du moteur. Installez le deuxième palier de butée sur l'autre côté du sixième palier principal. Attention, la face lisse du palier de butée doit être orientée vers le palier principal. Siège de coussin. La face avec galerie d'huile doit être orientée vers le. Essuyez les coussinets inférieurs et chapeaux de palier avec un chiffon non tissé. Vérifiez soigneusement l'absence de chocs, rayures ou corps étrangers. Si des coussinets usagés doivent être réinstallés, les marquer lors du démontage. Installez les coussinets inférieurs. S'assurer que les coussinets inférieurs sont correctement positionnés. Coussinets et sièges alignés aux deux extrémités. Lubrifiez la face des coussinets avec de l'huile propre. Installez les chapeaux de palier. S'assurer que les goupilles de positionnement annulaires sont correctement posées. Attention, les chapeaux de palier portent des numéros et des flèches. Les flèches pointent vers l'avant du moteur. Ne pas inverser. Lubrifiez les chapeaux de palier principal avec de l'huile propre. Lubrifiez les filets des boulons et installez les boulons. Tapez légèrement avec un marteau en caoutchouc pour faire adhérer le chapeau au siège de palier. En utilisant la méthode du centre vers les extrémités. Norme technique, première étape 120 Nm. Deuxième étape, 250 Nm. Troisième étape, rotation de 120 degrés. Attention, lors de l'application du couple final sur les boulons de palier. Vérifiez fréquemment que le vilebrequin tourne librement. Vérifiez le jeu axial du vilebrequin. Jeu axial, 0,175 à 0,425 mm. Outils nécessaires pour installer les segments de piston. Expandeur de segments. Nettoyez le piston avec un chiffon non tissé. Vérifiez la propreté des gorges de segments. Vérifiez l'absence. Appliquez une petite quantité d'huile propre dans les gorges. Installez d'abord le segment racleur d'huile. Lors de l'installation, l'une ou l'autre face peut être verte. Ensuite, installez le segment de compression top. Lors de l'installation, le repère top vers le haut du piston.
Utilisez l'expandeur de segment. Installez le segment dans le piston, puis installez le segment de compression en T. Lors de l'installation, le repère top vers le haut du piston. Utilisez l'expandeur de segment. Installez le segment dans le piston. Les coupes des segments adjacents doivent être espacées de 120 degrés. La coupe de chaque segment ne doit pas s'aligner avec l'axe de piston, ni avec les coupes des autres segments. Outils nécessaires pour l'assemblage piston-bielle. Pince à circlip. Nettoyez l'axe de piston, les alaisages du piston et les alaisages de la bielle. Vérifiez l'absence de choc, rayures et bavures. Si les axes de piston et bielles usagés et les coussinets de bielle doivent être réinstallés, les marquer lors du démontage. Ils doivent être réinstallés à leur position d'origine. Sur l'axe de piston, les alaisages et les alaisages de bielle, appliquez une couche d'huile propre. Assemblez le piston et la bielle. Attention, le tenon de bielle doit être sous l'encoche de jupe du piston. Alignez l'alésage de l'axe dans la bielle, avec celui du piston. Insérez l'axe de piston et les circlips de retenue. Attention, ne pas réutiliser les circlips d'axe de piston usagés. Lors de l'installation, vérifiez que le piston peut osciller librement sur la bielle. Nettoyez les sièges supérieurs et inférieurs de la bielle. Vérifiez l'absence de choc, rayures et bavures sur les sièges. Si des coussinets de bielle usagés doivent être réinstallés, les marquer lors du démontage et les remettre à leur position d'origine. Installez les coussinets de... S'assurer que les coussinets sont correctement positionnés. Coussinets et sièges alignés aux deux extrémités. Outils nécessaires pour l'installation des ensembles piston-bielle. Goupille guide. Compresseur de segment. Jauge d'épaisseur 0,02 à 1,00. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Nettoyez le tourillon de vilebrequin, la surface intérieure de la chemise et la surface intérieure du compresseur de segment. Lubrifiez les segments de piston avec de l'huile propre. La jupe du piston, la surface intérieure de la chemise de vilebrequin et la surface intérieure du compresseur de... Installez deux goupilles guides sur la bielle. Pour éviter d'endommager la phase de fracture. Faire tourner le vilebrequin. Pour amener le tourillon de la bielle à installer au PMB. Le dessus du piston porte des numéros et des flèches. Les flèches pointent vers l'avant du moteur. Ne pas inverser. Installer le piston selon les repères. S'assurer que les coupes des segments adjacents sont espacées de 120 degrés. Et non dans l'axe de piston. Comprimer les segments avec le compresseur. Si des pistons usagés doivent être installés, les marquer lors du démontage. Pour les réinstaller à leur position d'origine. Si lors de l'installation le piston ne peut pas se déplacer librement, retirez le piston. Et vérifiez si les segments sont cassés ou endommagés. Une fois la bielle installée en position, retirez les gouttes de la bielle. Lubrifiez les filets des boulons de bielle avec de l'huile propre. Les coussinets de bielle et les tourillons de vilebrequin. Installez le chapeau de bielle sur sa bielle d'origine selon les repères. Installez les boulons et serrez à la main. Norme technique, première étape 85 Nm. Plus ou moins 4-5 Nm. Deuxième étape, rotation de 60 degrés. Vérifiez que la bielle peut se déplacer librement. Sinon, retirez le chapeau de bielle pour inspection. Vérifiez le jeu latéral de la bielle avec une jauge. Jeu latéral de bielle, 0,10 à 0,35 mm.
Vérifiez que toutes les flèches sur le dessus des pistons pointent vers l'avant. Vérifiez que les numéros correspondent au cylindre. Après installation des chapeaux, vérifiez que le vilebrequin tourne librement. Lors de l'installation de la plaque de renfort inférieure du outil nécessaire. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Nettoyez la plaque de renfort avec un chiffon non tiré. Vérifiez l'absence de fissures ou autres dommages. Serrez les boulons en croix, du centre vers l'extérieur. Couple, 46 Nm. Outils nécessaires pour installer la pompe à huile. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Outil spécial d'installation du joint d'huile. Vérifiez la propreté du joint de pompe à huile. Absence de rayures, déformation ou gondole. Vérifiez que l'aspect extérieur de la pompe est intact. Installez le joint de pompe à huile. Passez le joint à travers les deux goupilles annulaires du bloc. Et l'installez sur la face avant du bloc. Lubrifiez le pignon avant du vilebrequin avec de l'huile propre. Installez la pompe à huile. Passez la pompe à huile par les goupilles annulaires du bloc. Et la fixez sur la face avant du bloc. Installez les boulons. Et serrez dans l'ordre. Couple de serrage des boulons, 23. Plus ou moins 3, 6 Nm. Installez le tuyau de raccordement. Vérifiez la propreté du logement du joint d'huile avant. S'il y a des corps étrangers ou de la... Nettoyez immédiatement. Utilisez l'outil d'installation du joint pour presser le joint d'huile avant dans son logement. Attention, le côté avec les lettres doit être orienté. Outil nécessaire pour installer la poulie de vilebrequin. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Inspectez la couronne de signal de la poulie de vilebrequin. S'assurer de l'absence de dents manquantes, fissures. Le moyeu est sans fissure. Inspectez l'amortisseur. S'assurer que la surface ne présente pas de fissures, bosses ou creux, ni fuite. Installez l'amortisseur de la poulie de vilebrequin sur le vilebrequin. S'assurer d'aligner correctement la goupille de Lubrifiez les boulons avec de l'huile propre. Serrez les boulons dans l'ordre indiqué. Couple de serrage première étape, 110 Nm. Deuxième étape, rotation de 60 degrés. Outils nécessaires pour installer les pignons de commande. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Nettoyez les pignons, axes et rondelles de butée. S'assurer de l'absence de chocs, rayures et piqûres. Lubrifier l'alésage intérieur des pignons avec de l'huile propre. Installer les pignons de commande. Attention, installez d'abord le pignon d'arbre à cames. Puis le pignon de vilebrequin. Numéro de pièce du pignon. Numéro de l'axe et rondelle de butée. Orienté vers l'extérieur. Serrez les boulons dans l'ordre indiqué. Couple de serrage, 113 Nm, plus ou moins 9 Nm. Si équipé recto, le couple des boulons de pignon recto est de 130 Nm. Plus ou moins 9 Nm. Outils nécessaires pour le montage de la culasse. Compresseur de ressort de soupape. Règle. Jauge 0,02 à 1,00 mm,
Clé dynamométrique 60 à 3 cents Nm. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Nettoyer la culasse. Vérifier la planéité de la culasse avec jauge et règle. Planéité transversale et longitudinale inférieure à 0,15 mm. Inspecter la culasse. S'assurer de l'absence de fissures et d'usures. Lubrifier la tige de soupape avec de l'huile propre. Installer les soupapes. Joint de queue de soupape. Ressort de soupape et siège de ressort. Comprimer les ressorts de soupape avec le compresseur. Installer les collets de soupape. Attention, utilisez impérativement des Vérifier et installer le crochet de levage arrière sur la culasse. Serrer les boulons. Couple de serrage, 80 N. Vérifier et installer le crochet avant et le support auxiliaire sur la culasse. Serrer les boulons. Couple de serrage, 46 N, plus ou moins 4-5 Nm. Vérifier la surface extérieure de l'arbre à cames, absence de graisse et rayures. Inspecter les alaisages d'arbres à cames. S'assurer de l'absence de corps étrangers et installer les goupilles de positionnement dans le bloc de calage d'arbre à cames. Installer le bloc de calage sur l'arbre à cames. Serrer les boulons. Couple de serrage, 9,5 N. Lubrifier abondamment les tourillons d'arbre à cames. Les lobes, les alaisages et les rondelles de butée. Insérer l'arbre à cames dans la culasse. Attention, ne pas endommager l'arbre à cames. Outils nécessaires pour l'installation des culbuteurs. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Nettoyer la plaque de pont de soupape d'admission. Installer la plaque de pont selon les repères. S'assurer de la remise en position. Nettoyer les culbuteurs, axes et sièges de culbuteur. Inspecter l'ensemble culbuteur. S'assurer que le galet de culbuteur est sans usure excessive ni fissure. Le galet doit pouvoir se déplacer librement sur le l'axe et les alaisages de culbuteur sans fissure ni usure excessive. Lubrifier l'axe de culbuteur avec de l'huile propre. Le siège de culbuteur et les boulons. Réinstaller l'axe de culbuteur dans son alésage d'origine selon les repères. Faire pivoter le culbuteur de 180 degrés autour de l'axe. Si le culbuteur ne peut pas pivoter librement, remplacez l'axe et le culbuteur. Réinstaller le culbuteur dans son siège d'origine selon les repères. Culbuteur d'admission des cylindres. La marque centrale de l'axe orientée vers l'avant du moteur. Culbuteur des... La marque centrale de l'axe doit être orientée vers l'avant. Culbuteur d'admission des... La marque centrale de l'axe orientée vers l'arrière du moteur. Serrez d'abord les culbuteurs d'échappement, puis les culbuteurs d'admission. Couple de serrage, avec frein moteur. Culbuteur d'échappement. Première étape, 40 Nm. Plus ou moins 4-5 Nm. Deuxième étape, rotation de 60. Culbuteur d'admission, couple 65 Nm. Plus ou moins 5-4 Nm. Sans frein moteur. Culbuteur d'admission et d'échappement, couple 65 Nm. Plus ou moins 5-4 Nm. Veuillez serrer dans l'ordre. Vérifiez la propreté de la face supérieure du bloc. En cas de souillure, essuyez la face du bloc de l'intérieur vers l'extérieur. Inspectez le joint de culasse. S'assurer qu'il est propre et en bon état. Attention, utilisez impérativement un joint de culasse neuf.
Alignez les trous de goupilles du joint de culasse. Avec les goupilles annulaires de position. Installez le joint de culasse sur la face supérieure du bloc. Outils pour l'installation de la culasse et du collecteur d'admission. Douille spéciale pour boulon de culasse, clé 60 à 300 Nm. Clé dynamométrique 200 à 1000 Nm. Clé dynamométrique, ensemble de goupilles de calage, Loctite 509. Inspectez la culasse. S'assurer qu'elle est propre. Installez la culasse. Lubrifier avec de l'huile. 27 boulons de culasse, installez les boulons. Serrez les boulons de culasse avec la douille spéciale. Couple de serrage pour boulons janvier 2026. Première étape, 90 N. Deuxième étape, 150 N. Troisième étape, rotation de 120 degrés. Attention, le boulon le plus court numéro 27 doit être installé dans le trou fileté sous le pignon d'arbre à cames. Pour le boulon 27. Couple de serrage, 46 N, plus ou moins 5-4 Nm. Confirmation du PMH compression du cylindre. D'abord, faire tourner le vilebrequin. Quand le trou de goupille de calage de la poulie de vilebrequin est aligné avec celui du couvercle de distribution avant. Insérez la goupille de calage pour immobiliser le vilebrequin. Ensuite, faire tourner l'arbre à cames. Quand le trou de goupille de calage de l'arbre à cames est aligné avec celui de la culasse. Insérez la goupille pour immobiliser l'arbre à cames. À ce moment, le piston du cylindre est au PMH compression. Installez la rondelle de butée d'arbre à cames. Serrez les boulons. Couple de serrage, 23 Nm. Installez le pignon d'arbre à cames. Attention, les 4 trous de boulons sont asymétriques. Installez le numéro de pièce du pignon vers l'extérieur. Serrez les 4 boulons. Couple de serrage, 65 N, plus ou moins 5-4 Nm. Retirez les goupilles de calage. Vérifiez le jeu axial de l'arbre à cames. Le jeu ne doit pas dépasser 0,50 mm. Sinon, remplacez l'arbre à cames. Installez les couvercles avant et arrière d'arbre à cames. Attention, la face du joint arrière avec les lignes bleues doit être orientée vers. Serrez les boulons. Couple de serrage, 23 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Installez le capteur de position d'arbre à cames. Couple de serrage, 7,4 N. Installez le raccord d'admission du compresseur d'air sur le collecteur d'admission. Serré au couple de 45 Nm. Installez le capteur de température-pression d'admission dans le collecteur. Serrez les boulons. Couple de serrage, 3 Nm. Nettoyez et inspectez le port d'admission de la culasse et le collecteur. S'assurer de la propreté et de l'absence de. Installez le joint de collecteur d'admission. Installez un joint neuf sur la culasse. Attention, le côté avec le trait de colle doit être. L'extrémité avec le numéro de pièce doit. Installez le collecteur d'admission. Serrez les boulons dans l'ordre. Couple de serrage, 23 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Attention, pour les modèles avec réchauffeur d'air. Avant d'installer le collecteur d'admission, installez d'abord le réchauffeur. Réglage du jeu de soupape pour moteur avec frein moteur. Au PMH compression du cylindre 1, réglez. Le jeu des soupapes d'admission des cylindres 1, 2 et 4. Au PMH compression du cylindre 6, le jeu des soupapes d'admission des cylindres 3, 5. Le jeu des soupapes d'échappement doit être ajusté cylindre. Ordre de réglage, tournez le vilebrequin dans le sens horaire. Jusqu'à ce que l'extrémité de la flèche de la lettre sur le pignon d'arbre soit alignée avec la face supérieure de.
Pour régler le culbuteur d'échappement du cylindre correspondant, jeu de soupape. Il y a 6 repères de lettres sur le pignon d'arbre à cames. A correspond au cylindre 1. B correspond au cylindre 5. C correspond au cylindre 3. D correspond au cylindre 6. E correspond au cylindre 2. F correspond au cylindre 4. Méthode de réglage. Le culbuteur d'échappement des moteurs avec frein moteur est équipé d'un piston de bloc. Pour régler le jeu de soupape d'échappement, utilisez d'abord un levier pour enfoncer le piston dans le culbuteur. Puis insérez la jauge appropriée entre la tête de soupape et le galet de culbuteur. Retirez le levier. Serrez la vis de réglage à la main et fixez. Attention, serrez légèrement la vis de réglage à la main seulement. Serrez l'écrou de blocage. Couple de serrage, 28 Nm. Pour le culbuteur d'admission. Quand la jauge glisse entre la plaque de pont et l'entretoise. Si une certaine résistance est ressentie, le jeu est correct. Fixez le boulon de réglage. Serrez l'écrou de blocage. Couple de serrage, 28 Nm. Outils nécessaires pour l'installation des injecteurs. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Nettoyer les logements d'injecteurs. S'assurer que les joints toriques sont sur l'injecteur et les lubrifier. Retirer les capuchons de protection des injecteurs. Attention, ne pas oublier les rondelles de cuivre des injecteurs. Ne pas retirer les capuchons d'entrée de carburant des injecteurs. Installer les injecteurs dans la culasse. L'entrée de carburant de l'injecteur orientée vers le côté. Si des injecteurs usagés sont réinstallés, les marquer lors du démontage. Et les remettre à leur position d'origine. Installer les plaques de fixation d'injecteurs sans serrer pour l'instant. Retirer les capuchons des 6 entrées de carburant d'injecteur. Installer le couvercle de culbuteur sans joint détendant. Attention, lors de cette installation, ne jamais utiliser de joint. Sinon, les injecteurs et les joints d'injecteur du couvercle pourraient ne pas s'aligner correctement, entraînant des fuites d'huile ou de carburant. Serrez un boulon de fixation de chaque côté. Connectez l'extrémité injecteur du tuyau haute pression à l'injecteur. En utilisant l'écrou de l'extrémité injecteur comme référence. Centrez l'injecteur dans le joint d'étanchéité. Retirez le tuyau haute pression de l'injecteur. Et répétez cette procédure pour les 6 injecteurs. Retirez le couvercle de culbuteur. Serrez les boulons des plaques de fixation d'injecteur. Couple de serrage, 65 Nm, plus ou moins 5-4 Nm. Attention, s'assurer que l'injecteur ne bouge pas lors du serrage. Installez le faisceau individuel d'injecteur. Le connecteur du faisceau d'injecteur est non polarisé. Serrez les écrous. Outils nécessaires pour l'installation du couvercle de culbuteur. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Retirez les capuchons des 6 entrées de carburant d'injecteur. Vérifiez que le joint d'étanchéité du couvercle est propre et intact. Remplacez s'il est fissuré. Installez le joint sur le couvercle de culbuteur. Pour faciliter l'installation du couvercle de culbuteur, inclinez le couvercle vers le côté admission du moteur. Abaissez d'abord le côté admission sur la culasse. Puis abaissez le côté échappement. S'assurer que les connecteurs du faisceau d'injecteur sont correctement positionnés et que les clips de retenue sont en haut des connecteurs. Serrez les boulons dans l'ordre. Couple de serrage, 9,5 N, plus ou moins 5-8 Nm. Installez les bagues de verrouillage des connecteurs du faisceau.
Rampe et tuyaux haute pression d'alimentation des injecteurs. Outils nécessaires pour l'installation. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Douille spéciale pour tuyaux haute pression d'injecteur. Douille spéciale pour tuyaux haute pression de rampe. Vérifiez si les surfaces d'étanchéité des tuyaux haute pression sont endommagées. En cas de dommage, remplacez toutes les pièces endommagées. Si des anomalies sont détectées, remplacez la rampe d'injection. Vérifiez les orifices d'entrée et sortie pour détecter toute souillure ou débris. En cas de souillure, nettoyez avec un nettoyant pour contact. Installez l'ensemble rampe d'injection. Serrez les vis de rampe à la main. Pour éviter les dommages causés par les débris et contaminants. Lors de la maintenance, toutes les ouvertures du système carburant doivent être protégées. Avec des capuchons propres de taille appropriée. Vérifiez les raccords de tuyaux de rampe et les joints d'installation pour détecter piqûres, fissures ou dommages. Retirez les capuchons des raccords de sortie de rampe et des deux extrémités des tuyaux d'alimentation d'injecteur. Installez les tuyaux d'alimentation d'injecteur. Étape 1. Serrez à la main le raccord du tuyau côté injecteur. S'assurer que le tuyau est centré dans l'écrou. Étape 2. Serrez à la main le raccord côté rampe. S'assurer que le tuyau est centré dans l'écrou. Étape 3. Serrez l'écrou du tuyau côté injecteur. Couple de serrage, 25 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Étape 4. Serrez l'écrou du tuyau côté rampe. Couple de serrage, 25 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Répétez cette procédure pour les 5 autres tuyaux. Attention lors du serrage des raccords. Utilisez impérativement une clé dynamométrique pour atteindre la... Un serrage insuffisant peut provoquer... Un serrage excessif peut endommager les tuyaux. Enfin, serrez les deux boulons de la rampe. Couple de serrage, 46 Nm. Outils nécessaires pour l'installation de la pompe à carburant. Clé dynamométrique 10 à 5. Clé dynamométrique. Vérifiez le joint d'étanchéité du pignon d'entraînement. Les alaisages et goujons de la pompe dans le carter de distribution. Pour détecter fissures ou dommages. En cas de dommage. Remplacez. Préinstaller le joint de pompe à carburant sur la pompe. Numéro de pièce du joint orienté. Faire tourner la pompe pour aligner la bride de montage avec les trous de boulons du bloc. Visser les boulons. Installer la pompe à carburant sur le bloc. Serrer les 3 boulons de la pompe à carburant. Couple de serrage, 23 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Tuyau basse pression et outils pour l'installation de la rampe d'alimentation. Clé dynamométrique 10 à 50. Clé dynamométrique. Douille spéciale pour tuyaux haute pression de rampe. Installez le support de filtre à carburant sur le bloc. Serrez les 4 boulons de fixation. Couple de serrage, 46 Nm, plus ou moins 4-5 Nm. Retirez les capuchons des raccords d'entrée et sortie de la pompe et du filtre à carburant. Nettoyez les raccords avec un nettoyant pour contact. S'assurer que les raccords sont exempts de grès. Connectez le tuyau basse pression au raccord de sortie de la pompe à engrenage et au raccord d'entrée du filtre. Connectez le tuyau basse pression au raccord d'entrée de la pompe haute pression et au raccord de sortie du filtre. Installez le capteur de pression d'huile. Couple de serrage du capteur, 20 Nm. Vérifiez le tuyau d'alimentation haute pression. S'assurer que le tuyau n'est pas fissuré ni courbé. Et que les surfaces d'étanchéité aux deux extrémités. Connectez le tuyau à la sortie de la pompe haute pression. Et à l'entrée de la rampe. S'assurer que le tuyau est centré dans l'écrou. Serrez les écrous aux deux extrémités du tuyau d'alimentation. Couple de serrage, 25 Nm, plus ou moins 3-6 Nm.
Installez le support du tuyau d'alimentation. Serrez les vis. Couple de serrage, 46 N. Attention, s'assurer que le tuyau de carburant ne frotte contre aucune pièce. Outils nécessaires pour le tuyau de retour de carburant. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Installez le raccord de retour sur la pompe à carburant. Serrez le boulon du tuyau de retour de la pompe. Couple de serrage, 24 N, plus ou moins 4-5 Nm. Vérifiez l'absence de dommages sur le tuyau de retour et les raccords creux. Utilisez de nouvelles rondelles d'étanchéité creuse. Installez le tuyau de retour. Serrez les boulons du tuyau de retour des injecteurs. Couple de serrage, 34 Nm, plus ou moins 4-5 Nm. Serrez les boulons du tuyau de retour de la rampe. Couple de serrage, 34 N, plus ou moins 4-5 Nm. Compresseur d'air et accessoires. Outils nécessaires pour l'installation. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Lubrifiez uniformément avec de la vaseline les joints rectangulaires et les rainures de joints toriques du compresseur. Nettoyez les galeries d'huile avec de l'air comprimé. Installez un nouveau joint rectangulaire et un nouveau joint torique dans les rainures du compresseur. Installez le compresseur d'air. Serrez les écrous. Première étape, 80 Nm. Deuxième étape, contre-serrage 80 N. Inspectez le tuyau d'admission du compresseur d'air pour détecter fissure ou autre dommage. En cas de fissure ou autre dommage, remplacez obligatoirement. Connectez le tuyau d'admission, une extrémité au collecteur d'admission et l'autre extrémité à l'entrée du compresseur. Fixez avec des colliers de Installez le tuyau d'eau d'entrée du compresseur. Installez le coude de sortie d'eau à l'arrière de la culasse. Installez le tuyau de sortie. Serrez le coude de sortie d'eau. Couple de serrage, 35 N. Serrez l'écrou de blocage du raccord. Couple de serrage, 55 N. Composant de l'extrémité à outils nécessaires pour l'installation. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Loctite 509, outil d'installation du joint d'huile arrière. Installez le carter d'embrayage. Nettoyez la surface de montage du carter avec un chiffon non. Inspectez le carter d'embrayage. S'assurer de l'absence de. Appliquez uniformément la Loctite 509 sur la surface de montage comme indiqué. Largeur du cordon de colle, 2 à 3 mm. Le cordon doit être continu, sans interruption. Complété si nécessaire. Attention, si l'assemblage n'est pas effectué dans les 5 minutes. Ou si le serrage n'est pas réalisé dans. Grattez et réappliquez la colle. Installez 2 goupilles guides à l'extrémité arrière du bloc. Nettoyez la face arrière du bloc avec un chiffon non tissé et le tourillon de la face d'installation du joint d'huile arrière. Installez le carter d'embrayage enduit de colle le long des goupilles guides sur la face arrière du bloc. Attention, pendant l'installation. Le carter ne doit pas frotter ni osciller sur la face du bloc. Pour protéger la surface en colle. Serrez les boulons dans l'ordre. Couple de serrage, 127 Nm, plus ou moins 9 Nm. Nettoyez le logement du joint d'huile arrière. Attention, le côté avec les lettres doit être orienté vers.
Presser le joint d'huile arrière dans son logement. S'arrêter quand l'extrémité de l'outil est à niveau avec la face arrière du vilebrequin. Nettoyer et inspecter le volant moteur. S'assurer que les dents de la couronne dentée sont sans fissure ni éclat. Entre le volant et le pignon de vilebrequin. Installer une nouvelle rondelle de friction. Lubrifier les filets des boulons de montage avec de l'huile propre. Installer le volant sur le pignon de vilebrequin. Serrer les boulons en étoile. Pour les modèles sans prise de force non recto, première étape 50 Nm. Plus ou moins 4-5 Nm. Deuxième étape, rotation de 120 degrés. Pour les modèles avec recto, première étape 85 Nm. Plus ou moins 4-5 Nm. Deuxième étape, rotation de 120 degrés. Outils nécessaires pour l'installation du carter d'huile. Clé dynamométrique 10 à 50. Clé dynamométrique. Loctite 5999. Inspecter le carter d'huile et son joint d'étanchéité. S'assurer de la propreté et de l'absence de aux angles du joint de carter d'huile. Appliquer uniformément de la silicone Loctite 5900 aux jonctions entre les couvercles de distribution avant-arrière et le bloc. Appliquer de la silicone Loctite 5904. Le cordon doit être uniforme et continu. Largeur 1 à 2 mm. Attention, installez le carter dans les 5 minutes après l'encollage. Et serrez dans les 15 minutes. Installez le carter d'huile. Utilisez la méthode de serrage croisé. Serrez les boulons. Attention, lors du démontage, marquez le carter d'huile. Pour éviter de l'installer de travers. Ordre de serrage comme indiqué. Couple de serrage, 23 Nm. Outils nécessaires pour le module refroidisseur d'huile. Clé dynamométrique 10 à 5. Clé dynamométrique. Retirez le moteur du chevalet de retournement. Et le placer sur le support moteur. Inspectez le refroidisseur d'huile. S'assurer que les joints toriques des surfaces d'étanchéité sont sans. Inspectez le corps de pompe. S'assurer que la roue est sans rayures ni cassure. Joint d'étanchéité sans entaille. Surface de montage propre. Installez le corps de pompe à eau sur le refroidisseur d'huile. Serrez les boulons. Couple de serrage, 7,5 N. Installez le module refroidisseur d'huile sur le bloc. Presserrez les boulons. Inspectez le collecteur d'eau. S'assurer que les joints toriques. Les 3 joints de raccordement au bloc sont en bon état. Utilisez le lubrifiant caoutchouc P4 pour lubrifier le collecteur et les joints toriques de raccordement au module refroidisseur. Installez le collecteur d'eau sur le refroidisseur d'huile. Installez les 6 boulons. Fixez le collecteur d'eau sur le bloc. Serrez les boulons du module refroidisseur dans l'ordre. Couple de serrage, 46 Nm, plus ou moins 4-5 Nm. Serrez les boulons du collecteur d'eau dans l'ordre. Couple de serrage, 23 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Installez et serrez les 2 boulons du tuyau de raccordement d'huile. Couple de serrage, 23 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Outils nécessaires pour l'installation du thermostat. Clé dynamométrique 10 à 5. Clé dynamométrique. Inspectez le boîtier de thermostat et le tuyau de dérivation. S'assurer de l'absence de fissures, éclats ou autres dommages. Utilisez le lubrifiant caoutchouc P4 pour lubrifier le thermostat et les 2 tuyaux de dérivation du module refroidisseur. Raccord d'installation. Insérez l'autre extrémité du tuyau
dans l'alésage du refroidisseur. Et l'autre extrémité dans le logement du thermostat. Installez le siège de thermostat sur la culasse. Serrez les boulons dans l'ordre de serrage. Couple de serrage, 23 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Serrez les boulons aux deux extrémités du tuyau de dérivation. Couple de serrage, 7,4 Nm, plus ou moins 35 Nm. Nettoyez et vérifiez l'état extérieur des thermostats. Vérifiez l'absence de fissures et de débris. En cas de dommage, remplacez obligatoirement le thermostat. Installez le thermostat dans son siège. Attention, s'assurer que la goupille de positionnement est en place. Si un thermostat usagé est réinstallé, utilisez un nouveau joint d'étanchéité. Installez le raccord de sortie d'eau. Serrez les boulons. Couple de serrage, 18 Nm. Vérifiez et nettoyez le capteur de température du liquide de refroidissement. S'assurer que le joint torique est installé sur le capteur. Lubrifiez le joint torique. Insérez le capteur dans le siège de thermostat. Serrez le capteur. Couple de serrage, 20 Nm. Outils nécessaires pour l'installation du collecteur d'échappement. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Loctite 76732. Vérifiez les entretoises des boulons du collecteur d'échappement. S'assurer de l'absence de fissures ou dommages. Si le collecteur d'échappement usagé est réinstallé, avant l'installation, nettoyez le collecteur, la culasse, et les surfaces d'étanchéité des ports d'échappement. Sur les filets des boulons du collecteur d'échappement, appliquez une couche d'anti-grippage haute température. Installez le collecteur d'échappement sur la culasse. Attention, utilisez impérativement un joint de collecteur neuf. Les deux groupes centraux, boulons courts et entretoises courtes. Les quatre groupes extérieurs, boulons longs et entretoises longues. Serrez les boulons. Couple de serrage, 50 Nm. Outils nécessaires pour l'installation du turbocompresseur. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm, Loctite 76732. Vérifiez les joints des tuyaux d'huile du turbocompresseur. S'assurer de la propreté et de l'absence de dommages. Installez le turbocompresseur sur le collecteur d'échappement. Serrez les boulons en croix. Couple de serrage, 81 Nm. Pour les moteurs avec numéro inférieur à 89 304 940. Exemple. 89 304 939, 46 Nm. Attention, utilisez impérativement un joint de turbo neuf. Utilisez de nouveaux goujons et écrous de blocage. Appliquez de la Loctite 76732 sur les goujons. Insérez l'extrémité inférieure du tuyau de retour d'huile dans le carter. Installez le tuyau de retour d'huile avec un nouveau joint sur la bride de retour du turbocompresseur. Serrez les boulons. Couple de serrage, 23 Nm, plus ou moins 3-6 Nm. Versez environ 60 ml d'huile propre dans l'orifice d'entrée d'huile du turbocompresseur, tout en faisant tourner la roue, pour permettre à l'huile de pénétrer dans le turbo. Installez le tuyau d'entrée d'huile du turbo. Lubrifiez le joint torique du tuyau d'entrée avec de l'huile propre. Connectez une extrémité à l'entrée d'huile du turbo et l'autre au support du filtre à huile. Serrez les boulons. Couple de serrage, 18 Nm. Vérifiez que l'extrémité inférieure du tuyau de retour est bien en place. Vérifiez les joints entre le collecteur d'échappement et le turbo, pour détecter tout oubli ou ajout en excès. Accessoires avant et outils nécessaires pour l'installation. Clé dynamométrique 10 à 50 Nm. Clé dynamométrique 60 à 300 Nm. Installez le support de l'alternateur sur le bloc. Serrez les boulons dans l'ordre.
Couple de serrage, 65 N, plus ou moins 5,4 Nm. Installez l'alternateur. Serrez les boulons. Couple de serrage, 46 N, plus ou moins 4,5 Nm. Installez le support de poulie de ventilateur. Serrez les boulons en croix. Couple de serrage, 65 N, plus ou moins 5,4 Nm. Installez la poulie de ventilateur. Serrez les boulons. Couple de serrage, 46 N. Installez le support de carter de ventilateur et serrez les boulons. Couple de serrage, 55 N. Installez la courroie de ventilateur, la poulie tendeur et serrez les boulons. Couple de serrage, 55 N. Installez la courroie d'alternateur, la poulie tendeur et serrez les boulons. Couple de serrage, 46 N. Installez le démarreur. Serrez les boulons. Couple de serrage, 80 N. Installez la jauge d'huile. Installez le support ECM. Couple de serrage, 23 N. Installez le CM. Couple de serrage, 9,5 N. Installez les connecteurs du faisceau moteur. Installez le connecteur du capteur de vitesse du vilebrequin. Installez le connecteur du capteur de température de liquide de refroidissement. Installez le connecteur du capteur de position d'arbre à cam. Installez les connecteurs du faisceau des injecteurs. Installez le connecteur du capteur de pression de rampe. Installez le connecteur du capteur T°P du collecteur d'admission. Installez le connecteur du capteur de pression d'huile. Installez le connecteur du capteur de température d'huile. Installez le connecteur de l'actionneur de pompe à carburant. Attention, s'assurer que le faisceau n'interfère avec aucune pièce. Après l'assemblage complet, vérifiez si des pièces sont manquantes ou mal installées. Vérifiez la fiabilité des connexions du système carburant. Vérifiez les connecteurs du faisceau pour détecter. Si le CM a été remplacé, il doit être calibré.